Онон күндү көрөөччүлэрбитигэр тускутугар туһаныҥ диэн этэбит ыҥырабыт. Ити курдук Стокгольм маҕаһыынтан тиийэҥҥит эһиги бу саҥа дьыл үтүө киэһэтин көрсө киэргэллэри онтон да атынылыаххытын сөп. Бүгүн сэтинньи 17 күнүгэр Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ уонна Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет көҕүлээһининэн Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев төрөөбүт 85 сылыгар аналлаах Саха Республикатын агропромышленнай комплексын сайыннарыы кэскилэ диэн стратегическай сессията ыытыллар күнэ. Саха автономията тэриллибитэ 100 сылыгар диэтибит, онно бүтүн Арассыыйатааҕы Николаев ааҕыылара научнай-практическай конференция хайдах быһыылаахтык бара турарый, барыаҕай бу туһунан Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин судаарыстыбаннай сулууспа уонна кадр отделын салайааччыта Елена Михайлова ыалдьыттыр үтүө сарданан. Ону тэҥэ Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай институт сүрүн научнай үлэһитэ, биология билимин кандидата Владимир Владимирович Додохов үтүө хасыдан. Үтүө күнү. Владимир Владимирович үтүө хасарданан, оннуттан быйылгы бу конференция аан бастакытын институтка ыытыллаары турар. Дьэ хайдах быһыылаахтык барыаҕай? Оттон бүгүҥҥү тэрээһиммит итиллибитин курдук Саха автономиятын 100 сааһыгар уонна Михаил Ефимович Николаев 95 сааһыгар ананар. Кыргызстык эттэххэ Михаил Ефимович тыа хаһаайыстыбатын үөрэҕириитин сайдыытыгар уонна уопсайынан биһиги университеппыт сайдыытыгар элбэх үлэни ыыппыта. Кини дьаһалынан 1995 сыллаахха Саха сирин тыа хаһаайыстыбатын института академия үрдүк статуһун ылан турар. Бүгүн конференция буоллаҕына сүрүн боппуруоһа диэн тыа уонна ойуур хаһаайыстыбатын технологията, сайдар суола, инники кэскилэ диэн буолар. Конференциябытыгар Россия араас регионнарыттан уонна да тас дойдуттан кыттыыны ылыахтаахтар. 205 заявка киирэн турар. Уопсайынан 4 хаһаайыстыба тэрилтэттэн учуонайдар, студеннар, оскуола оҕолоро уонна тыа хаһаайыстыбатын специалистэрэ, ойуур хаһаайыстыбатын специалистэрэ кыттыыны ылыахтара. Билэн туран бу маннык көрсүүлэргэ төгүрүк остуоллар буолаллар диэн араас хайысханнан Егоровна. Оттон бу биһиги ытыктыыр убаастыыр бастакы президент Михаил Ефимович Николаев бу күннэргэттэн юбилейэ, ол иһин онно ол чэрчитинэн биһиги республикатыгар элбэх мероприятиелар буола тураллар. Ол курдук тыа хаһаайыстыбатын министерствота холобур бу сэтинньи 10 күнүттэн министерство иһигэр Михаил Ефимовичка анаан фотовыставка тэрийдибит. Ол фотовыставка кини министрдээбит кэмнээҕи хүрбэһис үйэ 70-90 сыллардаах хаартыскалары, фотодокуменнары туруордубут. Онно хаамай биир архивный документ бар. Михаил Ефимович эдэр специалист буолан кэлэн 1961 сыллаахха бу министерство кэлэн ананан Эдьигээн улууһугар главный ветеринарный бырааһынан анаммыт прикаһын буллубут. Ону ол выставка туруордубут. Ол хаҕанааҕы министрбит Николай Васильевич Шадринов баттаабыт прикаһа. Онон бу выставкабыт ото бу тухар үлэлиэҕэ. Онно кэлэн көрүөххүттэрин сөп дьоннор, бары интириэһиргиир дьоннор. Онтон Михаил Ефимович тыа хаһаайыстыбатын министерствотын алта сыл халайбыта. 1979-тан 1985 сылга халайбыта. Уонна билиҥҥи аныгылыы эттэххэ инновационнай көрүүлэрдээх эбит. Холобур, кини тыа хаһаайыстыбата сайдарыгар бу механизация киирээһинигэр, сельхозпроизводстволар уонна тыа хаһаайыстыбатын чинчийэр институтун кытта бииргэ үлэлээһиҥҥэ, холобур, опытно-производственнай хаһаайыстыбалары тэрийээһиҥҥэ уонна бу кадровай потенциалга көрүүтэ улахан этэ. Онно холобурун бу улахан эдэр чулуу үлэһиттэри мунньан директорскай корпус тэрийбитэ. Ол дьоннору барыларын совхоз директордарынан анаабыта. Республика кинилэр ааттарын барыларын билэллэр. Холобур, Федорова Прасковья Павловна буоллун, Семен Жирков буоллун, быйыл кини 100 сааһын бэлиэтээтибит. Уонна Дмитрий Анатольевич Наттосов, Петр Николаевич Степанов, чэ уонна Василий Хрисафович Жипсаин ин курдук дьоннор кини командата буоланнар бу тыа хаһаайыстыбата ол кэмҥэ олох күүскэ хайдыбыт эбит. Михаил Ефимович наһаа элбэх маннык көрүүлэрдээх эбит. Он холобурун бу телевидениеҕа уонна радиоҕа «День науки» диэн передачаны ыыттарар эбит. Онно бу тыа хаһаайыстыбатын туһунан кэпсииллэр эбит. Ол кэмҥэ уонна тыа хаһаайыстыбатыгар анаан били хаһыат игин таһаартарбыт эбит алаас диэн. Ол иһин бу кини ыыппыт үлэтин бу өссө дальше үөрэтээрибит биһи бу стратегическая сессия ыытаарабыт олоробут бүгүн. Бу То билигин манан сиэттэрин холобура устудьуоннар араас бу теманы кини олоҕун айар үлэтин хабаннар дьэ. үлэлэрин көмүскүөхтэрэ буоллаҕа дии. Владимир Владимирович уонна туманан сиэттэрин Хаҥалас улууһун Хачыкаатыгар Барашков аатынан хаһайыстыбаны тэрийии туһунан. Аха, тини мин этиэм. Хэттэ бу бу хаас Хачыкаакка туох Кулаковский симпозиум аатынан симпозиум буолбута. Онно бу Михаил Ефимович бэйэтин сорудаҕынан бу образцовай тэрилтэ тэрийиэххэ диэн Хачыкаакка. Онно Барашков аатынан. Онон бу потребительскай кооператив, кооператив курдук тэриллиэхтээх. Ону бу биһиги министерствобыт эти докумуонун барытын уже бэлэмнээн олорор. Онон бу стратегическая сессия эти вопросы эмиэ туруоҕа. Холобур, бу кооператив быһыытынан бу Хачыкаат нэһилиэнньэтэ хайдарын туһугар маннык услугалары иһин оҥоруохтаах. Кырдьа барбыт дьоннор сүөһүлэрин иһин биир хотоҥҥо туттан били услуга оҥоруохтаах. Онно аныгы ньыма кэминэн буолла бу атын министерстволары кытта бииргэ үлэлиэхтээхпит. Холобур, министерство предпринимательства буоллун, министерство труда буоллун бу агротуризм вопростарын. Бу Барашков урут эмиэ итинник вопростары туруора сылдьыбыт эбит. Оннук эти историяны даҕаны инник ылан көрдөххө дии. Оннук. Агротехнология онотон бу тыа хаһайыстыбатын комплексын сайдыытын 2005 сылга диэри хайдыытын туһунан. Оттон биһиги конференциябит түмүгүнэн резолюция ылыныахтаахпыт хэп. Оттон онно булана хайда соруктар туруохтаахтара диэн хэп. Бастатан туран буллаҕына продовольственная безопасностька сыһыаннаах соруктар туруохтаахтар диибит. Та кылгастык эттэххинэ Саха сирэ бэйэтин оҥорор таһаарар продукциятын ахсаанын элбэтэргэ, качествотын тупсарарга хайдах туох ньыманы туттарбыт туһунан. Сөп, махтанабыт. Бу курдук Николаевскай ааҕыылар туһунан бүгүн биэрэбитир кэпсэтэн аастыбыт күндү көрөөччүлэрбит. Онтон билигин салгы биһиги реклама тохтуохпут, ол кэнниттэн биирбитин салгыы ыытыахпыт, биһини кытта бииргэ буолуҥ.